Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí onora beggún bála asó. Añí alhamdulillah, onorar duaye añí bála así. Bout din ói giyói social media mazé añárar adda asé, aijja báfi de kessú hotábattara hoiyúm buli, beci lamba gorí no. Kiyólla ki hoitó saiyum hoilé, situation Bangladecor refugee camp or ze hálot añára ehón fúnir, e fúnir de híyanor uore de asé, añára to ki gorón sa, endilla kiyólla ór hoddé jinis híyanor uore báfiyóre, kessú hotábattara hoiyúm buli onorare de asé muntu aiccí. Ar meherbani gorí onora zodi faro de link uá beggúne share gorí dibo. Ehón hotá óilde ki, añára hon koum, añára hon zati, añárar problem ki, añára to ki gorá foredde? Ín sual ókkol muntu nozirator mazé asé ki nam aizagói. Te añárar hotá óilde ki, añára hodún de asé duniyar mazé sobsaite beci zulum háiye de endilla hodún koum, endilla hodún manúic. Ze koume to beggún asé, culture, education, izzot beggún asé. Koum híbare ar de asé, Bormar hókumote keéngorí añárare de asé fúrai féler, añárar hókore loi féler, añárar maa boinoré zulum ottacari gorér, añárare de asé, duniyattú fúraibálla kucíc ókkol gorér. Ehéndilla uggúa koum añárare zulum gorí añára de asé ehón Bangladecor háñcor mazé de asé zindigi gorí de endilla uggúa koum. Añárar gór bari beggún tosto nabud ói giyói. Yá sirif añára, añárare basibálla, añára nize nize tiki táibálla buli óre honó ekkán jinis añárattú nái. Añárar koumottú, añára nizere nize maincór háte félai, ar zonor bálai goríba, yá ar zonore tuáñra modot goríba, yián duror hotá. Nize nize tiki táibálla buli óre, añárattú honó rasta nái ar. Kiyólla añárar gór, bari, sompotti, zat, iín beggúnore tobá gorí félaiye, destroy gorí félaiye, fúrai félaiye. To fúraiye de hone? Ótode goráiye de ar hodúne, goijjé de ótode añárar koum, añárar báiyain. Oinno hone kiyó no? Añárar nizore nize goijjé de. Añára nizore nize thélatheli di, añára nizore nize golot rasta ektiyar goijjí de, añára policy ore ektiyar no gorí. Híyanor duara aziya 2 million, 2.5 millionor manúic rasta rasta ói giyói. En en manúic ókkol foijjonto eçé asé, ze manúic zindigit de asé Bangladecor border foijjonto no deké. Toi murubbi ókkol, hozorot ókkol, beggún inore de asé, añára dhoóñr, suñço, gorib, foóir, beggúnore kuza zai Bangladecor háñcor mazé aní, añára de asé ekkán tarfalor bútore hítarare de asé golaijjí. Toi golai eri baade ehón zetallún añárar maincé gorér, ze jiníssún añára fúnir, duniyar mazé insán no, januar foijjonto endilla no goríbo. Añára insánor sokolor mazé januaror toro bottor ói giyói de. Keéngorí tuáñra de asé, keéngorí añára de asé decor mazé zaiyum ói, añárar sompottire loi félaiye, añárare, añárar zaga zobinore tobá gorí félaiye de, endilla yián no báfi, báfo dottor mazé, afosor mazé, ítar agent, útar agentor hotá fúni, ítar át di, útar át dóri, nize boro óibolla, nizottú power aibólla, ekzon ekzon maramari, dóradóri, haçahaçi, fottí dinge maror, fottí din. Faisala yián niki? Takot yián niki? Añára eto takot ola óile, añára eto powerful óile, añára decor mazé, añára ducmonore añára howá maijjí. Añára ducmonore ki gorí faijjí hoódde jinis yián beggúne zano to. Fúda galottú bla bla gorí faille añára noóibo to. Mane, ducmonoré añára kessú ki gorí faijjí hoóde jinis yían añára beggúne zani to. Añára ducmonor ekkán keñc foijjonto hári no fari. Añára ducmonor nozoriyator mazé añára de asé ki nam, fiyára, fiyára, fiyára. Kintu añára báiyain ókkol afsús. Añára, añárar báiyaindór muúntu bak, bak, bak. Bakottóra hotóra tiger. Tó ziín gorór, zetará gorór, taráre hoóidde, Allah ar Rosulor héyal ebbar zora borabor noó. Allah ar Rosulor héyal, añárar maincór hotá félai, insaniyotor hotá félai, duniyar hotá félai. Zará gorár, iínoré zará auttu át diyóre gorár, zará gorér, Allah ar Rosulor dor fúra onoráttu noó. Kuran hádisor fata, Kuran hádisor leká iín onorár sukót noóiyer, onorár hánor mazé nogolér. Kiyólla bazi sungu sunda asé ki nam hoó, edún tamacá goródde. Ki hásil óibo de? Kemor mozulum manúic ókkolóre, maa boinoré zulum gorí, ottacari gorí, burá manúic ókkolóre de asé maiddór gorí, ki hásil goittó saódde? Ki óiba de tuáñra? President Trump boniba de? Yá United Nations or General Secretary boniba de? Na Bangladeshor Prime Minister boniba de? Na Rohingya koumor bicí cabac, bahaduri iín hoiba de? Na tuáñra de asé Allar torfóttu, Allar Rosulor torfóttu tuáñra de asé cóhidor doroja diya zaibo de? Tuáñrar igulla, tuáñrar power deháiballa, tuáñrar gang deháiballa buliyóre, tuáñra ze hammún gorór, tuáñra fura koumor zindigiré tobah gorí féladde, kessú goródde no. Nizor life ore tuáñra tobah gorí féladde. Nahók mazé hodún fuaindóre tuáñra mojburiyotor mazé foicá horí di, party banai, group banai, híinoré tuáñra estemal ó gorór, abar hítararé tuáñra de asé mariyé felor. Endilla insaf, endilla idea añárar damak mazé aiyér keéngorí? Añára zodi waki zodi koumolla ya dinolla zodi ham goittó saidde ói tákile, aijjó Allattú faibálla saidde ói tákile, añára sáhaba keram ókkole ki goijjé yíanoré follow gorí na. Yá do jihad to uba no, gair koum loi diyan no dekí to. Yá dekí de sirif nizoré nize maribálla, nizor koumoré nize, itará he party, he party mari, he party, o party. Añí honó uggwá party fokke no. Añí honó uggwá partyre gom hoódde yían no. Añár hotá hoilde ki, afosor mazé kiyólla añára ezone ezone mari mori zargói? Kiyólla bazi ókkol tuáñra zorabor keéngori báfi so? Faida hone fadde, inor faida halla de? Faida ze añáráre decóttu duñraiyé Bormar government e, ze Bormar Mog ókkole añáráttu dec sára gorí félaiye, añárar zagaré loiyóre ehón Mogoré der, natala banar, yá de asé resettlement gorér, tarálla faida ódde. Tuñí maribá, tuñí zodi nahók mazé honikkáre maro, tuñí moribá. Filimot no dekó na, ebbe duniyar hotá félai aró, akérator hotá félai aró, duniyar hotá só na. Tuñí nahók maille zulum, zulum ói zaibói. Allah itará dhakóttu, hon dhakóttu mari dibo. Eto cúndor ze duniyai Allar mazé diyé. Ó bazi ókkol, nizoré nize establish goró, fonná foró, fuaindóre duk gorí, mehénnot goríyóre, bála ham goró, bála cúndor gorí táko, yián báfo na. Ar ze báiyain ókkol, youth báiyain ókkolore estemal gorér, ó bazi ókkol, tuáñra halla buli de asé ki nam, nizor janoré kurbani gorór? Kiyólla buli goródde? Tuáñra sóiyi, sóiyi ekkán rasta, Allah dhoóñr uggwá cék ulama hañsé zaiyóre, yián ekkán tadarat gorí só na, tuáñra goródde yián ki sóiyi gorór náki golot gorór? Tuáñrattú zodi Allah Rosulolla zodi goittó mone hoó de tákile, yián golot gorór náki sóiyi gorór, yián ekkán gorí báfi só na. Duniyalla goittó sailé tuáñra ki gorór, hoó foicá tuáñrare der. Kiyólla sungu sun maincór e party o party boniyóre nahók mazé de asé ki nam, ebbáiye ebbáiye zulum gorór. Tó hoibar honó kessú nai ar. Sirif onorar át zor gorí, onorar át zor gorí maf sair. Meherbani gorí onora e fasadottú, e ducmonor sailottú ekkán gorí dure zo. Iín kessú no, iín añáráre ducmon ókkole gorádde. Añára ekkána gorí de asé, sófor gorí dóti gele, añárar báiye koi añára zulum goijjé, maijjé, dóijje dóti gele, añára sóforor sáte sófor Allar sófor gorí dóti zate, añára zodi ekdom zodi mumika zate dóti gele, Allah yián añáre ajor dibo, háir dibo. Kintu yián no to kessú hoiyé buli, ulda hoiyé buli, tuñí taré de asé mari feliba. Ze duggún e foijjonto rifuji Bangladecór maze accíl de e foijjonto ze duggún manúic onora kotol goijjó, ze duggún maiyafuaindóre onora zulum goijjó, ze duggún maincóre tuáñra de asé ki nam decór bútore, ekkár bútore, ekkár bútore, meçir bútore no hóbor diyó, iín juab diya no foribó? Iín juab diya no foribó? Añára hoçé, añára beggún miliyóre, añára beggúne át át milaiyóre, añárattú kengóri decór bútore zaiyóre, añárar zaga zobin ziyán asé, añárar sompotti ziyán asé, hín kengóri loi faijjum, añárar right ore añára kengóri loi faijjum, yián añárattú báfa foredde. Añárar mosjid mosola, mosjid madrasa ókkolore bon gorí diyé, báñgi felaiyé. Añárar de asé ki nam hoó, maa bafor hobor ókkolore de asé kafor ókkole ager. Añára de asé ki nam hoó, mosjid ókkol báñgi zuri foli zargói. Toi añára híinor uore nozoriyat no rakíyore, híinolla no báfi, hé muhábbote añára honó kessú no gorí. Añára afosor maze engorí de maramari zendilla uggúa, uggúa, uggúa de asé waror dóilla sistem gorí félaiye onora. Onora to zora borabor ekkána gorí foijjonto Allar Rosulor héyal no óiye, musolman ókkol héyal no óiye. Onora dec sára koum, sorry, onora dec ola uggúa koum, uggúa dec, ekkán hókumot goijjíl de, añára decot MP ókkol accíl de, héndilla uggúa koum añára. Hé koum ókkole añáráre dec sára gorí félaiye. Gór gam foijjonto hári loi félaiye. Aijja añárar manúic beggúnore de asé United Nationor hórator muhtáj gorí félaiye. Tará thiañ no dile añárar maze hái no farer, endilla ói giyé goi. Lak lak sompotti decor maze félai aiccé. Yián añára kengóri loi faijjum? Yián añára kengóri añárar hók añára loi faijjum? Kengóri din Islamor de asé añára Arkanor bútore abar kayem gorí faijjum? Kengóri añára de asé age microphone or maze azad di sára duniyare dahái faijjum añárar din yián, añárar dec yián, añárar zaga yián engori? Yiánor to añárattú tafkir gora foitto de. Yián añárattú báfa foitto de. Kintu aijja afsus, beci afsus lager. Onora ze hóbor ókkol añáráre fúnor, yián dile añár dile házar zon asé, koumolla bála zadde, koumolla báfa de, tafkir goredde. Bout zon loi hotá hoiye, tarár sukor faní ade, tarár dilor maze afsus bade goríbar kessú nai. Añára beggún, zeddúr eçé añára international maze así, zetará hamil gorer, tarare añára át zor gorí maf sair. Onorattú át zor gorí maf sair, meherbani gorí. Onorar átore suma diyore maf sair. Goródde yián ekkán gorí bon gorí félo. Iíne honó faida no óibo. Iíne honó hálot añáráre changing no goríbo. Añára beggún ek bái, añára zani onora e koumolla ham goríbolla beggúne de asé mumika aiccó. To mumika aiccó de jinis yiáne añára e hát milaiyore ki gorí farir hoddé yián. Ki gorí añára de asé e zulumottú basi farir. Añárar zat decor maze añára zagi farir dignity loiyore, añárar right loiyore, añárar hók loiyore. Zendilla gorí añára accílam age, héndilla gorí tákibolla buli añára kucíc gorí. Añára híyanor maze kucíc gorí bazi ókkol. Iíne honó no dibo, na moille tuñí cóhid óiba, na duniyar maze onora báiyain ókkol, añára beggún báiyain. Añárar bútore honó, añí microphone loi ekkán gorí, sorry. Hello. Sorry, ami kilo. Añárar ek ek zonottú ek ek hóbi ókkol asé. Añára Arkanor Rohingya báiyain zin asín, añárattú macállah beggún asé, beggún gorí gorí takot asé. Kintu añárattú ittehad ódiyan nái. Ei ittehadolla onorar hañsé azzur gorí maf sair. Aiyó miliyóre, ham gorí beggúne miliyóre, ducmonor mukabela gorí, Islamor hélaf ham goródde ítarar mukabela gorí, zendilla Allar Rosule hoiyé endilla. Afosor mazé báiyain ókkole nok zoddo dekíle, yá tará hoi no faredde dekíle, bazi ókkol onorattú maf sai, meherbani gorí ítarare no maijjó onora. Onora meherbani gorí ze rastar mazé solor, e rasta yián ar ahéri tabahi bade ar kessú nái añárar koumolla. Añárar koumolla yián bot hóraf rasta bade ar taza ar kessú no dekír. Onora beci kurbani gorór, mehénnot gorór, yián sóiyi. Beggúne koumolla baga goittó sór, yiáno sóiyi. Kintu sóiyi mazé añára golot rastar mazé zargói. Añára beci golot rastar mazé fori zargói. Añára sairó dhákottú ducmon, dec ekkán añárar ducmon no. Hokkán dec, onora zodi buzó de dekíle, hokkán dec de asé añárar ducmon, hoggúa zati añárar ducmon. Te hé ducmonor mazé zodi añára zodi endilla gorí zodi maramari, dóradóri, afosor mazé dóri zodi añára zodi zulum gorí de dekíle, Wallahil azim, Allaye añárare maf no goríbo. Allaye añárare hono halotor mazé maf no goríbo. Masum masum bacca ókkol, ze manúic ókkol aijja kemor bútore ek ottó bátolla tará safar gorér. Eggúa faní, saf faní hái no fare de híinolla safar gorér. Zor fuain dóre, bou fuain dóre, izzot hañsé rakí no fare de yíanolla safar gorér. Bazarottú uggúa mas kini háiballa safar gorér tará. Fuisa nái. Ei UNHCR hórat iín loiyóre tará honó baitta, e añárar murubbi ókkol, añárar bamma ókkol iíne de asé zindigire honó baitta 3-4-5 sal foijjonto luwa hái, luwa hái, guwa gór hoó, luwa ki hoó de yíanor mesal, héndilla gorí zindigi solodde. Te ere bútore bazi ókkol añára ki gorír? Añára ki gorír? Añárar zimmadari, añárar cabab ókkolottu, youth ókkolottu, lunge ókkolottu. Itará yó murubbi ókkolor songode góror mazé zodi uggúa femilir bútore uggúa hoicca fua tákile, bamma zodi zoif ódde tákile, boinore zodi honikka beijjoti goijjile, muntu fulasot hone aiyé? Fua hoicca asé de híte aiyé de. Híte aiyé de hoicca fua, zar femilir songori bolla. Yá yó fura koumor musibotor halotor mazé koumore basaiballa buli óre, koumor cabab ókkol zin asé, youth zin asé, hoicca ókkol zin asé, tará aiyé de. Aziya hítara zará somolibo, aziya tará ekkán hátor mazé hátiyar loi, doñle suri loi, tará ekkán haçahaçi gorór. Yián to no sá bazi ókkol, yián to sóiyi no. Oi, añí beci hotá hoi félaiyi onorar. Ar de asé, mane giya gorí dino dilor bútore ekkán beci fecman aiccé, beci afsus aiccé. Te hétolla buli añí zirif aziya de asé añár dilor bútoror ferecani gán zahér goríbolla buli óre, aziya añí ei kol iba gorí de, añí hono lidar no, añí hono tuáñrare rasta dahái didde no. Añí as a koum hísabe, añí onorar de asé sirif yián advice gorí de, Allar waste loi juhilla, onora ze hammun ehón soler, ei hammun onora gorí Allar waste zai tiya gorí felo. Tiya gorí ki gora foredde, añára gorib ofisor mazé boiyóre ki problem óiye de solve gora foredde, añára solve gorí farim. Duniyare tamacá no dahái, onora manúcore zulum ar ottacárore dúra asé ki nam, dúre táko. Manúic uggúa hozuri goijjé de dekíle, hítare ekbar duibar mouka diya foribó. Hítare tuáñra hájotot rakí faribá, ziyólot rakí faribá, kintu zane mari félaiye de yián beci bura hotá. Zane mari félaibo de héndilla hono jinis ere añára no dekír añárar koumor bútore. Tui hétalla zeba ógoi, zeduggún guruf ógoi, añí nam no dórir, beggúnor hañsé, onorar hañsé, añára zeduggún koum así de baire bidecor mazé, tarár torfóttun azzur goríyore request gorí de, Allar hañsé onora de asé, e kún harabi bon goró. Onorattú zodi master plan táke, onorattú zodi sóiyi plan táke, inore muntu diyore, dawot diyore, uggwá hát báñgi ducmonor mukabela gorí. Takot in añára ducmonore dahái. In time ducmonore daháibolla. In time ducmonore cekos dibolla. In time añára afosor mazé maramari goríbolla no. Afosor mazé fúra felibolla no. Uggwá maye uggwá fuare biyai dhoóñr gorí hoduggún duk ottacari ma híba faiyé hoóde yián nize nizor mattú nize fusár goríle añára hoi faijjum. Te héndilla uggwá maar fua hotá goijjé ya golti goijjé, híyanor mane tuñí tarare mariyóre, meçir bútore gara félai, faní magile faní no don, ín zin fúnir, héndilla gorón no sá bazi ókkol. Héndilla no sá. Golti insanottú óde. Insan hoóde íba golti. Toi tuáñr policy mazé, añár policy mazé no bonor buli, híbare añí zane mari félai méilla no. Dóñk di, ya tarare de asé, hono ekkán cásti, sáza di, héndilla gorí zodi tuáñra zodi mamela yián gorí faro de óile beci meherbani óibo. Iín ziín febaror mazé ziín lekér, hoóde duk, febaror mazé lekí de, duk kutta ókkol hoóde, kaggua gidir, kutta duwa, yani Rohingya koum diye kutta hoóde. Te fúnte gom no lager. Ar Bangladec ze zaga, ze dece añárare zaga diye, añárare modot goijje, zeéne bouk, añárare tákibolla, aijja Bangladecor sahara añára de asé, Bangladecor mazé táki faijji, hái farir, loi farir. Te tarár Allah di Allah cúkuriya, ar Bangladec cúkuriya. Ar Bangladece añárare ki hoibo de yián añárattú báfa foribó. Bangladecor maincóre añárar respect gora foribó. Lati maille foijjonto salam alaikum hoó foribó. Karon añárar halot héndilla ói giyé. Zetókkon foijjonto añára de asé añárar monzil moksod ot foóñsi no fari. Toi beci dur nai, incállah, ó din, zedin añárar right añára loiyum, incállah. Kintu yián loite beggúnottú mila foribó, beggúnottú ek ówa foribó. Toi aijjar message añár onorar hañsé, aiyó át milai, beggúne mili, añárar ducmonor mukabela gorí, koumor mukabela no, afosor báiyor mukabela no. Añára etolla buli, añár hotá yián eddur, onora meherbani gorí share gorí do group ot, hotá gún ar foóñsai do báiyaindor hañsé, ze báiyainde inor zimmadari, ze báiyainde ín de asé, tará tíya gorá faribó, ze báiyainde hoilé maincé koum fúnibo, tarár hañsé foóñsai do. Toi eddur añár hotá aijja. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár hotár mazé hono ekkán zodi golti ói tákile, ya honíkkalla zodi duk foóñsi de tákile, meherbani gorí maf gorí diyo. Ar mane radio icá hoó diriya, ar de asé giya, hono halotor mazé honíkkare duk foóñsaibolla no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.